Aquile no me sale de aquí, así me traigas un ejército de abogados. ¿Pero cómo que no? Si me dijeron que no tienen cargos contra él. Bueno, pero la ley es la ley, mi reina. Tu hermano es menor de edad y su padre tiene que venir a buscarlo. No puede salir. Pero bueno, ¿y este qué le dio? ¿Por qué tiene tan mal humor? Bueno, porque acaba de tener una peleita de novios con tu prima Valentina. ¿Qué? ¿Que Valentina y Franklin son novios? Para que tú veas, mi amor, ¿eh? Si la gordita se consiguió su empate, tú también te puedes conseguir tu balada, mi amor. Y ese que está aquí, mira, es el candidato. ¿Y quién te dijo a ti que no tengo novio? Ah, eso me lo dijo a mí tu papá. Ese día que te pusiste mal, mi amor. ¿Ah? Por eso que a ti te dan esas morideras, mi vida. ¿Ah? Pero yo te puedo quitar eso, mi amor. Aléjate de mi abusador. Que mi papá me va a escuchar. No tenía por qué contarte eso. Ay, ¿por qué? Anda, vale. Déjame que sea yo que te saque ese venenito de adentro, ¿ah? Así que... ¡Abusador, aprovechado! Te dije que me dejaras en paz. ¿Y por qué, mi amor? ¿Es que te parece tan mal empatarte con un tipo como yo, vale? Yo no vine a hablar de eso. Yo vine a arreglar la situación de mi hermano. Mira, pero yo sí quiero hablar de los dos, mi amor. ¿Por qué tú no me quieres aceptar a mí, ah? Porque no tengo real, porque soy un limpio. Porque no tengo un carrote y una casota como la tuya, mi vida. Mire, señor policía, yo lo único que quiero saber es si me va a ayudar con mi hermano Aquiles. Ah, bueno. Ya usted escuchó a mi jefe, ciudadana, ¿verdad? Pues su hermano no se va de aquí hasta que vengan sus padres a buscarlo. Pero es que ellos no van a hacer nada por él. Ellos lo botaron de la casa, reniegan de él. ¿Tú no entiendes? Jordi, ¿tú no entiendes que si mis papás se enteran de que está preso, lo van a terminar de hundir? Eso no es asunto mío, ciudadana. ¿Quién lo manda a cuadrarse mal con sus viejos? Ahora, hágame el favor y se retira que tengo que trabajar. No. Ya va, Jordi, espérate. Yo solo cuento contigo. Con lo que tú más quieras. Por favor, déjame ver a mi hermano. No puede ser, Pandora, que Aquiles está preso. Pero ¿por qué? Si ese niño es un ángel. Bueno, pero como que le gusta darse su paseíto por el infierno, Valentina. Jordi lo agarró en un operativo. Estaba en una discoteca clandestina. Así mismo es. Cuando llegué le iban a clavar tremenda puñalada y lo salvé de milagrito, yo. Ay, Dios mío, no puede ser. Pero él no causó la pelea, yo lo sé. Pero si no tiene cargos, entonces ¿por qué está preso? Bueno, porque tu primo es menor de edad, Valentina. Y solamente lo pueden sacar sus padres. Esas son las normas. Ellos no quieren saber nada de él. No les puedo decir que está preso. Jefe Máximo, yo sé que usted camina por lo legal. Pero hágame un favor a mí especial, por favor. Suélteme al muchacho, ¿sí? Yo me hago responsable. Ay, sí, Franklin, anda, por favor, deja libre a Aquiles. Deja que yo me lo lleve de aquí. Ya verás que aquí te vas a sentir muy bien. No sé, Valentina. La verdad que a mí no me gusta molestar. De repente tu tía César no quiere que yo me quede. No, vale, claro que no, por mi tía César no te preocupes. Mira, que si fuera por ella se trae a todo el mundo a vivir esta pensión. Anda, Aquiles, quédate aquí. Yo voy a estar más tranquila si estás con Valentina, ¿sí? Ay, la peleadera, comadre, ya lo peor pasó, pues. No, tú debiste dejar que yo pusiera ese loco de Carrizo en su sitio. No seas desagradecida, Sasa. Si no te hubiera sacado de allá, todavía estarías... Aquiles, ¿qué haces tú aquí? ¿Por qué, Dios mío? ¿Por qué me tocó una madre como ella? Dicen que los hijos eligen a los padres. Pues entonces yo elegí bien mal, porque es que no la soporto, no la soporto. Es horrible. Todo lo que es capaz de hacer, y solo por dinero. Es que yo hubiera preferido tener una madre pobre, que no me diera todos estos lujos, que no estuviera pendiente de los vestidos, de las joyas, sino de querer a sus hijos. Pero es que yo no elegí esto, Dios mío, yo no lo elegí. Si alguien me hubiera preguntado, yo simplemente hubiera querido ser feliz, ¿vale? No, ya se puede, yo te dije. ¿Tú qué haces aquí? Bueno, es que tengo un problema con los pies, mira. Ahora se les da por caminar solo y cuando me doy cuenta me traen aquí para tu casa. ¿Sabes qué? Lo último que yo te agradecería en este momento es un chiste. Porque yo lo que quiero es llorar y eso nadie lo va a cambiar. Porque mi vida está hecha y es una maldita desgracia. Vale, no digas eso, Pandora. Mira, yo a ti
Yo a ti no te puedo cambiar el pasado, ¿sabes? Pero el futuro, Pandora, si tú me dejas a mí, ese te lo pinto yo, mi amor. Te lo pinto bien, bien bonito, ¿viste? Las estrellas, como en un sueño. Ven y déjame tocar tu corazón. No lo quiero lastimar. Ya lo sé. Es que yo soy capaz de llevarte hasta el fin del mundo, Pandora. Anda, vale. Hace bomboncito. Mira, si yo no te hago feliz a ti, Pandora, te lo juro que nunca me vuelves a ver. ¿Pero qué es lo que te pasa a ti? ¿Por qué siempre me persigues? ¡Aléjate de mí! No te vayas, bomboncito, por favor, no te vayas. Tú no tienes idea del tiempo que tengo yo esperando allá afuera para ver si te veía, si sea de lejos. Voy a llamar a la policía y te voy a denunciar por acoso. No, pero mi amor, si la policía soy yo, vale, mira, yo por ti, yo soy capaz de meterme preso yo mismo, anda. Pero en esos ojitos, ¿sabes? Anda, Chupetica, déjame ayudarte, por favor. Yo no necesito ayuda, ¿no entiendes? No necesito ayuda. Ahora tú sí necesitas ayuda, ¿sabes? Tú necesitas ayuda. También necesitas amor. Y yo estoy dispuesto a darte esas dos cosas. Te regalo de destino el horizonte. Nuestro rumbo siempre el norte. Donde el viento nos arrope. Creer, Pandora. Tú no tienes idea desde cuándo yo soñaba este momento. Y ahora que lo estoy viviendo, me parece que no es verdad. Jordi, déjame, por favor. Pero, Benito, ¿qué te pasa? Vale. ¿Por qué no cortas la nota si estábamos tan bien? No, Jordi, es que ese beso fue un error. Ese beso no debió pasar. Mentira, mentira. A mí ese beso me demostró de que tú sí sientes algo por mí. No, Jordi, no. No te hagas ilusiones conmigo. Entre tú y yo no puedo haber nada. ¿Y por qué? Porque tú eres una jevita de la high, ¿verdad? Y yo soy un pobre policía que no tiene dónde caerse muerto. No, Jordi, no es eso. Es que yo no me puedo enamorar de ti. No me puedo enamorar de ti ni de nadie. Pero ¿a ti quién te metió ese embuste en la cabeza, Pandora? Sí, mi amor. Todo el mundo tiene derecho a enamorarse. Todo el mundo tiene derecho a ser feliz, ¿vale? No, Jordi, yo no. La felicidad no se hizo para mí. Eso no es así, mi amor. Dame la oportunidad, por favor, Pandora. Déjate querer. Déjame hacerte feliz, por favor. No, Jordi, no puedo. Entiéndeme, por favor, esto no se hizo para mí. ¿Cómo que no, Pandora? Si yo sé que a ti te gustó ese beso, mi vida, no lo niegues. Jordi, no sigas, por favor. Pandora, yo te quiero, mi amor. Yo te quiero muchísimo, ¿sabes? Y yo sé que tú también a mí me quieres. Yo no entiendo por qué tú te empeñas en negar lo que estás sintiendo, ¿vale? Ya, Jordi, yo no soy una muchacha como las demás. Yo soy diferente. Bueno, precisamente por eso es que tú me gustas, mi amor. Porque nunca en la vida me he encontrado a alguien como tú. Es que tú no entiendes. Yo no soy una mujer normal. ¿Pero por qué dices eso? Por los yeyos que te dan de vez en cuando. Mire, eso a mí no me importa, vale. Eso no me interesa a mí. Jordi, yo nunca voy a poder enamorarme. Ni casarme, ni tener hijos. ¿Por qué? Vete, Jordi. Vete, déjame. No me llames, no me busques. Olvídame. Pandora, espérate un momento, Pandora. Aléjate de mí, Jordi. Aléjate antes de que tu vida se convierta en una desgracia. Pandora, no te vayas, Pandora.